Cześć. Pamiętacie mnie jeszcze? No, mam nadzieję, że pamiętacie. A jeśli nie, to ja wam przypomnę się. To ja, Jula, ze sklepu pasmanteryjnego dotorebek.pl i dzisiaj z wami my zrobimy taką letnią torebkę. Mimo tego, że lato już skończy się za niedługo, ale może jeszcze ktoś pojedzie na jakieś wakacje, na jakiś odpoczynek, w jakiejś Turcji, Grecji, Hiszpanii i tak dalej, tam jeszcze ciepło, więc taka torebka wam bardzo przyda się, bo jest śliczna, lekka i letnia. Niestety nie pokażę wam ją tak całość, tylko na zdjęciach ją zobaczycie całą, bo ja nagrywam filmik wam z pracy. W domu u mnie teraz nie ma warunków przez uchodźców, więc nagrywam filmik z pracy i tutaj mało miejsca, żeby pokazać wam całą tą torebkę, ale tak chociaż częściowo ją pokażę. Paseczek u mnie taki skórzany, przyszyty. Skóra naturalna oczywiście. O wymiarach teraz. Moja torebka ma na dole szerokość. Sama jeszcze nie wiem, ile, nie mierzyła. 34 centymetry. 34 centymetry. A wysokość po tej najwyższej linii ma 44 centymetry po najwyższej o tej linii. Kto mnie już zna troszkę dłużej, to ten zna, że ja nie lubię torebki ze sznurka bawełnianego 5-milimetrowego. Dla mnie to jest torebka za gruba, za ciężka i ja nigdy w życiu nie będę targać na sobie takiej ciężkiej torebki ze sznurka 5-milimetrowego bawełnianego, na odmianę od 5-milimetrowego poliestrowego plaskiego, który my mamy teraz nowy od polskiego producenta. Tutaj wam troszeczkę pokażę. To nowy nasz sznurek od polskiego producenta, od firmy Sznurkowo. Jest on poliestrowy, plaski, po prostu cudowny sznurek, nie rozciąga się, bardzo dobrze trzyma kształt. Cudowna paleta kolorów. Uwielbiam ten sznurek. To nowy sznurek od tego samego producenta, który robi wasz ulubiony bawełniany sznurek 4 milimetry i ten sam producent robi przędzę Nesty. I od nich mamy teraz taki sznurek 5-milimetrowy, poliestrowy, plaski i akurat z niego torebka jest lekka, dobrze trzyma kształt i 5 milimetrów całkiem jest ok, bo on jest bardzo lekki, ten sznurek, i jest plaski. Cudownie nim robić, bardzo miło nim robić, cudownie, nie skręca się w rękach. Także zapraszam do nas też na zakupy do naszego sklepu dotorebek.pl po taki sznurek poliestrowy plaski od polskiej firmy Sznurkowo. No a wracając do naszej torebki, to muszę wam powiedzieć, że tak jak ja nie lubię ciężkich toreb, to ja byłam przeszczęśliwa, jak znalazła w Polsce dobrego producenta bawełnianego sznurka 2 milimetry albo 2,5 milimetry, jak to oznacza producent, jak to markuje producent na opakowaniu. Producent uważa, że to 2,5 milimetry, no niech tak będzie. W każdym razie jest to dużo mniej od 3 milimetrów. Zaraz pokażę wam ten sznurek w porównaniu do 3-milimetrowego sznurka od Hello Bobiny. Oto u mnie sznurek beż 3-milimetrowy od Hello Bobiny. Oto. I zaraz pokażę tych dwa sznurka w porównaniu. O tak wyglądają. To 2,5 milimetry, ten, którym zrobiona ta torebka, a to 3-milimetrowy od Hello Bobiny i ten 2,5 jest lekko plaski. Zaraz spróbuję to pokazać. Widać tą plaskość, prawda? Tak. Jest lekko plaski, ale powtórzę, nie skręca się absolutnie podczas roboty. Podczas szydełkowania nie trzeba go rozprostowywać co jakiś czas. Polecam każdemu ten sznurek. On teraz będzie u nas na sklepie cały czas. Bardzo cudowna i wielka palitra kolorów u tego sznurka. I sznureczek ten jest po prostu cudowny. Jak nim łatwo pracuje, jak nim miło pracować, mimo tego, że szydełkowała bardzo dużym szydełkiem, żeby zrobili się mi takie dziury na torebce. Ale jak nim cudownie pracować, ja nie mogę wam nawet powiedzieć. Superancki ten sznurek jest. On jest lekki, mimo tego, że dobrze trzyma kształt. Nie rozciąga się. Jest bardzo, bardzo miły w dotyku. Tu on jest, ten sznurek. I jest on plaski. Chociaż producent tego nie pisze, ale dla mnie jest on plaski. Zaraz ja spróbuję wam to tak jak najbliżej pokazać. O tutaj. Zaraz. Troszeczkę rozwiniemy. To u mnie akurat ten kolor, którym ja robiła tą torebkę. Отак широкость го видать. Отак. Видать широкость, а так видать пласкость. Мам надію, же то вам добре видать. Отакый он єст пласкый. И мимо того, же он єст пласкый, але не скренца ся в ренках, абсолютно ніц не скренца ся. Не треба го розпростововать, напростововать целый час. Ніц ся не діє з ним. Єст тен шнурек такый еко, такый, можна поведіти, бохо. Бардзо, бардзо, бардзо натуралный и бардзо мило ним робить. Поза тым шнурком поліестровым 5 міліметров, который я мовила, то тен шнурек теж єст моїм фаворитом тераз. То два сом найлєпше шнуркы. Я тераз, не вим, бендзе тераз цела серія торебек у мнє на ютубі з того шнурка 2,5 міліметры бавовняного, который тераз тримам в ренках и з которого зроблена та торебка. Бо так мило ним робить, же не можна престати. Ну то зобачите тілько, як спробуєте з ним попрацовати, з тым шнурком. Єст он попросту цудовно ним працовати. Он не скренца ся, ніц ся не діє з ним. И іщи оддільно хцу поведіти, же он бардзо добре трима кшталт, мимо того, же я робила то дужым шиделком, бардзо дужым шиделком робила там торебкы, але як возьмете мнійше шиделко, то торебка бендзе бардзо тварда и бардзо штивна, бо он выёнтково добре трима кшталт, мимо того, же єст грубосцом тілько 2 міліметры. И іщи єдне словко, хцу вам поведіти, же вшыткы торебкы, которы виділи сте вы на інтернетах з рафії зроблены, ідеално пасуют до того, жебы зробити їх з такого шнурка. Венц то вшытко, цо вам сподобало ся з рафії, спокойно можете робити з того шнурка, выйде на то само, выйде теж цудовна літня така торебка. Ну и тераз зобачте для порівняня. Ту маєте там торебку зроблену з 2-міліметрового шнурка, который вам тераз показовала. А тутай єст та сама торебка, мам надію, же вам бендзе видать. Та сама торебка зроблена ze шнурка 3-міліметрового од Hello Bobiny. От так выглянда та торебка ze шнурка 3-міліметрового. Тен сам взур, тен сам щек, вшытко то само. Отак то выглянда. Я іщи запомняла вам поведіти, же тен шнурек ма бардзо, бардзо дужу палету колоров. И звыклы подставовы колоры, и є їх дужо, тілько небескых и гранатовых, певні з 10 одтіни. А опроч того, тен шнурек ма таку лінію, яка з віскозом. Зобачте, так ледво-ледво ма тен полиск, тен шнурек. Наживо он так не блище так моцно, як тутай на відео. То на відео так моцно он блище. Біжовый то у мене з віскозом и ясный шарый з віскозом. Наживо он ма ледво-ледво такый полиск. Цудовно пасує до якыхось вищовых торебок. Альбо такый ружовый з полиском. Я іщи раз повторю, наживо не єст такый высокый полиск. Наживо ледво-ледво видать тен полиск. Палета шнурку в каждым разі бардзо-бардзо дужа. И шнурек єст цудовный, поліцам. В каждым разі шнурек найцудовнійшый, направда. Я вам щеро мовю, же шнурек найцудовнійшый, и як спробуєте ним працовати, не бендете розчаровані на 100 000 процент, то я вам ґварантую. Я якыхось недобрых шнурков, якыхось паршивых шнурков не достарчам до себе на склеп абсолютно. Тілько добры шнуркы мы спредаєме, и тен єден з найлєпшых. Спробуйте попросту и зобачите, як то єст. Не буйте ся, же то, не варто бати ся, же то єст тенкый шнурек. Зобачте, вцале он не тенкый и кшталт трима бардзо, бардзо добре. Я іщи зроблю кілька торебок на ютубі з того шнурка. Єстем певна, же вам сподоба ся. Ну, а тераз полеті кілька здєнч торебок, прикладовых торебок, які можна зробити ze шнурка 2-міліметрового. Зобачите, як вшытко ладні и пенкні выходить з того шнурка. Опроч того, так як мовила, можна зробити вшытко то, цо знаєте з рафії, цо виділи сте, можна зробити з того шнурка. И тераз тутай я вам прикладово покажу іщи кілька торебок, які можна зробити ze шнурка 2-міліметрового. То цудовні праці українок, білорусинок, японок и інных дівчин, теж бразильські праці ту сом. Зараз зобачите кілька прикладов торебок ze шнурка 2-міліметрового. Направда, тен шнурек вартый уваги. Я якогось паршивого шнурка у себе в склепі не бенду спредавати, можете ми вірити. Я тілько добрі шнуркы спредаю. И тен шнурек єст єден з найлєпшых. а тераз порозмавяме о тим, цо єст потребне нам до зробеня такей торебки. И так, для торебки у моїх вымярах 34 ту, тутай, оту 45 сантиметров. Нам потребно для тей торебки чотири мотки шнурка 2 альбо 2,5 міліметры. Я уважам, же то 2 міліметры, продуцент пише, же то 2,5 міліметры. Чотири мотки такого шнурка. Шиделка. Для цалей роботы, для цалей нашей працы шиделко нумер 6. Так. Не помилила м ся, шиделко нумер 6. А для ланцюжка, для зробеня ланцюжка, першого нашого ланцюжка, з которого зачинаме роботу, шиделко нумер 8. Альбо можна, если не маєте шиделка нумер 8, попросту робионц ланцюжек, розтёнгать очка, жебы те очкы были дуже як коні, очка ланцюжка. Попросту їх розтёнгать, так, як нібы робите їх дужым шиделком. Ну, альбо ж уживать шиделка нумер 8. Трошечки о шиделках. Я не помилила м ся. Доцельово в тей торебці я уживам до того шнурка аж так велького розмяру шиделка. 6, шусткы. То для того вшытко, жебы зробили ся нам такі ажуры, такі дзюры в торебці. А так нормалне, если бым я не робила ажуровом торебкы з того шнурка, а тілько таком звыклом нормалном, то я бы взяла бым шиделку, напевно, 3,5. А так, до тей торебкы я беру шиделку нумер 6. И повтужу усемкы до першого такого початкового ланцюжка, альбо попросту розтёнгать очка ланцюжка шустком, шиделком 6. Є ще у мене пасик скужаный. Пасик мой ма длугость 45 сантиметров и єст пришиваный. Рувняж разом з тым паском можна ужить такей запінкы пришиваной, котра з тылу пришива ся до торебкы, ма такі дзюрочкы в собі, з тылу пришива ся до торебкы, з прzodu пришива ся теж до торебкы и отак запіна на затрзаск. Отак то втеды выглянда. Зараз вам покажу як. Отак выглянда запінта з прzodu торебка. Отут по середку. Такых запінок мы маме дуже й дуже колоров на склепі. А з такой з грубой скуры, натуралной, з грубой люксусовой скуры, маме тілько три колоры. Наразі рудый, то єст тен, чоколядовый и чарный, з такой грубой скуры натуралной. Повторю, у мене пасечок 45 сантиметров. Я уважам, же то єст выстарчаючо для того, же та торебка ма тутай таке вытянтя ото, правда? Ма вытянтя таке, и венц тей длугости паска абсолютно цалком выстарча, жебы нормално заложить на рамі. Если вы не хцете собі отакей запінкы на затрзаск, можна ужить маґнетичного запінтя, пришиваного, звыклого. Єдно маґнетичне запінтя можна ужить тутай, альбо аж два, наприклад, єдно тутай и друге тутай. Я так прикладово мовю. Єдно альбо кілька маґнетичных запінть, іле вам буде хтіло ся зужить. И буде потребна ігла до зшиваня нашей торебкы. Найлєпей зшить іглом и найлєпей ігла метальова, котра не ламе ся, нігды в житю не зламе ся, так як ігла пластикова. Очевисто, же вшыткі те матеріалы, и шнурек, и паскы, и шиделка, вшытко то купите в нашым склепі dotorebek.pl. Лінк на склеп зараз буде тутай, о тутай, в самым рогу буде лінк на склеп. И теж лінкы на те вшыткі продукты я вставю в коментажу під відео. Попросту, як тераз пред вами образок відео, то з'їдьте мышком ніже відео, ніже образка, и там буде текст з лінками на те вшыткі продукты у нас на склепі. Направда, и я ще раз повторю, же тен шнурек єст попросту цудовный. Ним так мило роби ся, же, ну, не могу вам приказать. Бардзо, бардзо приємні ним роби ся. И найважнійше, же он не скренца ся и не треба його розпростововать. А если вы не хцете паска скожаного, наприклад, не подоба ся, може, вам, альбо попросту не хцете, то як найбардзей пасує до тей торебкы отакі нове наші паскы. Нове наше паски, бавелняно-поліестрове, они нє мают полиску, сом матове і цудовнє пасуют з тым шнурочком. Зобачте, ідентичні колоры тла як в паску, так і в шнурку. Можна ужить такый пасик. Он реґульованый, вінц можна з нього зробить коротюткый пасик і закладать на рамя. Такых наразі маме такых два взоры, але бендземе їх розширять. Тен цудовный тен пасик і суперансько пасує до тей торебкы. Власне, акурат такый досить широкый, як і треба до тей торебкы. Он 38 ма міліметров широкость. Лінкы на те паски я теж вставю в коментажу під образком відео. Цудовнє пасує. Може, я навіть свій скожаный пасик зміню на такый. Але єднак скожаный якось так пожонднє може выглядать для мене, чи як, ну, нє вім. Як барзей так на спортово, то можна тен пасичок взять до якыхось джинсов і так далей. Ну, в каждым разі торебка слічна і пасує до вшыткого з каждым з тых пасков. Ну, а тераз переходиме безпосередньо юж до зробеня нашей торебкы. Тен одцінок відео я показую вам нє зо свойого місця, дзе нагрівам вам відео, а тілько зо свойого робочого місця, дзе я шеделкую завше. Зобачте, ту у мене фільмик вончоный, я собі ту оглядам фільм і шеделкую. І я попросту хочу вам показати, як мы визначаме длугость нашей торебкы. Ото мы шеделкуєме отак, отак собі шеделкуєме, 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 шеделкуєме. Оту я тераз єстем, ту моє очко видать, правда? Ту я єстем. Отак жондечками шеделкуєме. То лева сторона у мене, права єст така. І длугость нашей торебкы бендзе ота. Як мы тутай звінєме, мі єдном ренком нєвыгодно, але спробує. Як мы тутай звіяме, отак рувняме те кравенджі, тен рог рувняме, отак. Чили, покажу іщи раз. Отак маме наш полупродукт, можна так поведіти. Отак звіяме. І отут вшытко рувняме. Оту вырувняме вшытко. І як я то вшытко отутай вырувняла те кравенджі, отак, острый рог, тутай єст кончик, отак, то ото і єст высокость нашей торебкы. Ото. Ото єст высокость до гуры нашей торебкы, чили отак бы. Я в праці, видать, правда, каса фіскална обок. Ото єст высокость нашей торебкы. Отак высока, отутай бендземе цось вкладати до торебкы, якусь там булкы, берлінкы, чоколяды. Ото наше так выще до торебкы. Отутай бендзе запінка, запінче. Оту высокость торебкы, і ту іщи бендзе такый спод, котрый бендзе подвіяв ся ту. Ну, в каждым разі, отак я зложила. Отак. І ото длугость. Торебка юж висить у мене в склепі, але я іщи перед початком роботы додам, же за правом альбо левом стороны торебкы можна уважати кажду сторону, котра вам барзей подоба ся. Мі, наприклад, барзей подоба ся отака, ота сторона, дзе сом таке те укосне таке наше стеги. Ота сторона для мене єст права сторона. Але вы можете ровніж зробити для себе правом стороном і том другом стороном. То юж як уважаєте. Але втеды лончить ниткы, чили склеять ниткы. Я там далі, зобачте, я далі покажу, як то зробити, чили повім, як то зробити. Лончить ниткы, склеять ниткы треба шнурик, треба на левій стороні. Як вы уважаєте, же то у вас права сторона, так як у мене, то венц лончиме шнурик на тій стороні. Альбо одвротнє, якщо уважаєте, же то у вас бендзе правом стороном, то лончиме шнурик з собом на тій стороні, жебы кончикы шнурка были лончені, жебы было у вас по левій стороні. І так, зачнеме мы працовати над нашым торебком з шеделком номер 8. До шнурка 2 міліметры. Я возьму шеделко номер 8 для того, жебы зробити ним ланцюжок. Бо іначе, якщо я зроблю ланцюжок шеделком номер 6, так як буду робити салон торебкы, то втеды торебка у нас буде йшла отак до гуры. Там, де ланцюжок, на доле торебка буде венша і розширяла ся до гуры. Венц береме шеделко номер 8. И так, нє зацискаюц, нормалнє и нє сцьонґаюц, нормалнє набираме 39 очек. Отак нормалнє у мнє сидить тутай шнурек на шеделку. Средньо, я бым так повідзела. Шеделком нумер 8, так. Хотяж те очка вам видають ся такыми страшно дужыми, але то ніц. Іначей бендзе кшталт торебкы отакый, як трапез, єсли зробиц на ланцюг мнєйшым шеделком. Отак. И зараз так набираме 39, и зараз їх разом полічиме. Я юж мам набране очка, але іщы раз покажу, цо мы з вами зробили. И препрашам бардзо за таке святло, я в праці наґривам філмік, ани в дому, нє мам тутай варунков в праці, але, ну, єст як єст. Мам надзію, же вшыско вам бендзе добре видац. И так покажу, цо мы з вами бендземе робиц. Ото єст наш полпродукт, наша торебка, нє зшыта торебка бендзе мяла такый кшталт, такого длуґого простоконтна, подобне як якысь бєжнік, правда? Отакый кшталт наша торебка бендзе меч. Мы тераз робиме отак. З того місця отак собі шеделкуєме жондечкы. Отак робиме, робиме попшечні жондечкы цілый час. Отутай у нас, оту у нас 39 очек. Працуєме на 39 очках, цілый час робиме по 39 послупков. Отак до ґуры, пузнєй тен простоконт складєме так, як нам треба в кшталті торебкы, и зшыєме го. И так у вас юж єст 39 очек. Ну, нібы як єст у вас 39 очек, у мнє теж нібы як єст, бо єст у мнє їх тілько 10, так як торебка у мнє юж праві скончона, я нє бенде ю робиц поновно, бо то юж нє перша и так, їх юж кілька ту лежи коло мнє. И венц я бенде робила, покажу вам тілько взур на 10 очках, але у вас то тутай зараз 39 очек. И так полічиме їх разом. Як то у вас очко єст перше, ото перше, далей друге, третє, то отутай у вас зараз ото очко єст 39. Ото. Зараз іщы раз покажу. Почекайте. Ото 39 очко ту. Того очка юж нє лічиме. И робиме одразу взором в то 39 очко. В то очко бендземе вбияц шеделко. Тілько юж зміняме шеделко на шустке и цілый час юж бендземе працовац шустком. Юж ту осемку можна одложиц, шеделко 8 юж нам нє бендзе потребне. И так, шеделко 6. Вбияме ту в то очко 39, чили в то. Отак. Выцьонґаме полслупек и в очко наступне, котре обок. В наступне очко вбияме знову и вшыскі полслупкы разом прецьонґаме през шнурик, прецьонґаме през тых три пентлі. Тераз увага, вкладаме шеделко в то саме очко, дзе єстешме тераз, отутай, дзе наш остатній полслупек вбитый, в то саме очко вкладаме шеделко. Выцьонґаме пентлю и в наступне очко. И през три пентлі прецьонґаме шнурик. Памятаме, же ота пентля остатня, чи перша, ота пентелька завше тясно сидзи на шеделку, отутай. Завше ю потянґаме, жебы том шийкы шеделка она обтискала тясно та пентля цалый час під час цалой роботы. Знову вкладаме шеделко, я так покажу, жебы лєпей было видать. Вкладаме шеделко отутай, в то само місце, сконд вышли сьме тераз. Отак. И в наступну пентлю. Так. През три прецьонґнели мы. Знову в то само очко и в наступне. Не затискаме ніц. Досить вольно тен жондечек робиме. И так до конца жондечка przerabiamy. И єстешме юж на концу жондечка. Зобачте, вбияме тераз остатнї полслупки. Зараз покажу. Так само, як робили сьме. Оту, в то само місце, де вышло шиделко тераз. Так. В остатню пентельку. И вытягаме шнурик, прzetягаме przez тых три очка. И тераз, увага, іщи раз в остатню пентельку вбияме ся. Так робиме на концу каждого рзенду тым взором, бо наступный рзонд буде инный. В то само очко вбили сьме и так прzetягаме. И на концу каждого рзенду очко ланцюжка. Очко ланцюжка. Конєчні на концу каждого рзенду. Обрацаме роботу. Я przekладам шиделко з другой стороны укладам шиделко, бо ми так невыгодно. И тераз наступный рзонд попросту робиме рзондечек полслупков. Звыклых полслупков без жадных взоров. Вбияме шиделко отут, отутай. Зараз я сфокусую. Цось нє хце ми фокусовац. Вбияме шиделко оту. И звыклы полслупки, котре робиме круткыми. Для того, жебы нам зробили ся дзюры, то зараз том пентельку, хочаш завше нормалні йо при робеню полслупками або стеґом тканым треба том пентельку вытягац длужшом. Але нє в тым выпадку. Бо зробим ся дзюры, для того треба том пентельку вытягац длужшом, отом. Але в тым выпадку нам акурат треба, жебы зробили ся дзюры, венц мы йо будеме вытягац крутко. Звыклыми полслупками под кажде очко. И ота пентелька крутютка, отак, жебы зробила ся нам дзюрка. Та пентелька тясно сидить на шиделку. В кажде очко, под кажде очко. Отак. И отакі выходять нібы як дзюречкы. Споткаме ся на концу рзенду, вбияме шиделком под кажде очко полслупки. И єстешме у конца рзенду, нє запоминаме о тей остатній пентельці. Далей йо вам буде зле видац, том остатньом пентельку, але она єст, отутай она єст, пред том попречном пентельком. Нє запоминаме нїґда вбияц в том остатньом пентельку. Звыклый полслупек, єден полслупек тілько, бо то звыклый рзонд полслупков, то нє рзонд взору. Полслупек и очко ланцюжка на концу каждого рзенду. Чилі зробили сьме попросту рзонд полслупков, самых тілько полслупков. Далей обрацаме знову роботкы и знову будеме робиц взором, такым як тутай робили сьме. Оту, як юж зробено взором. Чилі у нас будуть колєдовали ся рзенды. Єден рзенд взором и другый рзонд саме полслупкы. Взором саме полслупкы. Юж мы зробили єден раз, єден рзонд взором и другый рзонд полслупков самых зробили сьме. Тераз знову рзондечек взором. И так, вбияме шиделко, зараз сфокусує. Вбияме шиделко отак отутай. То мы робиме рзондечек взору, рзонд взору. Так. И іщи раз под наступне очко. Як робиме рзонд взору, взором, так як тутай, оту як зроблено, то ті пентелькы нє вытягаме круткыми. Тых дві пентелькы досить длуге, оте дві. Нє вытягаме їх круткыми. Так. И в то само місце знову. И под наступне очко. Отак. Пильнуєме, жебы та пентелька тясно завше была на шиделку. Я подтягам її целый час. Може вам того нє видать, але я її подтягам. Отак. И так до конца рзондечку, споткаме ся ту на концу. У мнє то 10 очек полслупков, а у вас 39. Но мы у конца жондечку. Жонд взорем, припомню вам. И вбияме в предостатнє очко, тутай, дзе были сьме юж, отак. Ту, дзе вышло у нас шиделко тераз, так ту и вбияме. И тутай у нас єст таке сховане очко, ту єст та пентелька, ю нє видать, но она єст, отак я ю. Ту пентельку тяжко шиделко вбич тутай под ту пентельку, оту, бо она єст мала, то я отак то роблю, одвротнє. Зараз спробую показати. Отак. Зараз, зараз. Так. Отак. Захачила и другу ниточку тутай теж. Отак. В два, чили под два остатніх очка я вбила зараз шиделку. И як мы шиделкуєме жонд взору, а нє саме полслупки, то єст жонд взору, юж видать навет тот взур. Єст, то, як єст жонд взору, то єще раз под то остатнє тясне очко вбияме шиделку. И на концу очко ланцюжка. Обрацаме робутки и шиделкуєме знову жондечек самих тих полслупков. Саме звикле полслупки. Отак. Вбиям шиделку отутай. И полслупки под кажде очко, тен шнуречек круткий, та пентелька крутка. Жебы та пентелька робила дзюры. Длятего ю робиме крутком. Так. Отак. И до конца жондечку я іщи покажу вам, як я працую з тим шнурком. Достосовала м ся як до того шнурка. Я отак собі вкладам тутай палець, тілько як тен вкладам. И отак вкладам палець. И отак розкренцам, розкренцам собі, розкренцам, розкренцам. Іле ми треба так метрів з 5 розкренцам собі. И отак працує, як юж розкренчила собі трохи. И тераз до конца жондечка шиделкуєме саме полслупки. Отак то выходить. Я доходжу до конца жонд полслупков. Отак. Очко ланцюжка на концу каждого жондечку. И обрацаме робутки. И знову жонд взору у нас буде повтарял ся. Юж те таке укосне полслупки. Знову жондечек взору. Ну, іщи зробиме з вами єден жонд взору. Хоча мы його робили іщи юж не раз, ну, але зробиме іщи раз. И так, под перше очко, под перше очко вбияме ся, под друге теж. И повтаряме то само. В то само очко вбияме ся. И в очко наступне, и так до конца жондечку. Я єстем юж у конца жондечку. Робя остатні щеґи. Предостатнє очко вбиям, ну, то, дзе єст я тераз, так як и робили сьме. И тутай знову тей остатньой пентельки праві нє видать, длятего я ю так зачепям з другой стороны, отак, як на хачек ю, на хак ю зачепям. Мені так на одлеглости тяжко то зробити. Але я попросту хочу вам показати, як то отак, як хачиком зачепям. И не запомніть теж, же она має іщи єдну свою полувку. Отак. То жондечек взору у нас. Прецюґаме през три и в ту саму пентельку іщи раз. Так, и Вытягаме і очко ланцюжка конечне. Як у вас юж бендзе вышаделковано отак до ґуры з 5 хоча бы сантиметрів або 7, то можете оту змірити широкость. Широкость вашей робутки. Чи тутай по шродку лепей мірити широкость. Не на самым долу, а тілько по шродку. Змірте свою широкость, чи у вас та широкость єст хоча ж мнєй венцей така сама, як у мнє. Чили чи у нас выйдзе такый сам розмір торебкы. Я зараз змірю разом з вами свою торебку. Є ще не прасована, не выпростована, ну, але мимо того змірити нам ніц не зашкодзи. У мнє тутай єст широкость ровно 30 сантиметрів, правда? Отак видать, мам надію, же видать. 30 сантиметрів широка. Там моя торебка єст. І як вы зробите тыле од долу, гдзесь так, ну, з 5 сантиметрів хоча бы, то отак тутай змірте широкость вашей торебкы. То не влос. Певні мыслите, же то якісь влосы, але то не можна того выдшыти, не влос. Далей бендземе робити самодільні аж до конца нашей торебкы. Зараз, моментик, прерzucę шнурик. І бендземе робити ведлуг того, цо показала вам тераз. Єден жонд взором, другый жонд саме тілько полслупкы. Єден жонд взором, отым взором, котрый тутай, і другый жондечек саме тілько полслупкы. Не запоминайте, на концу каждого женду, котрый і взором, і самыми полслупками, не запоминайте робити очко ланцюжка на концу каждого женду. Ровніж як теж не запоминайте, в тым жондечку, гдзе єст взор, в остатню пентельку вбияти шиделко два разы. І теж пильнуйте высокость вашей тей нитки, высокость стега, для того, жебы робили ся такі ладні взоры, так як я тераз показовала, ладні дзуры. Як шиделкуєме взором, жонд взору маме, то пентлі вытягаме высокі. А як робиме самі полслупкы, то пентелькы вытягаме крочуткі. І іщы я вам бардзо радза час од часу облічать отутай оте попшечні пентелькы. Облічать їх раз, два, три, чотири, пять, шесть, сідем, осем. Повинно у вас їх быти 39, як у мене осем. Отутай перша попшечна пентелька, друга, перша, та й не лічиме. Перша попшечна пентелька, друга, третя. Повинно у вас їх быти 39. Мовя то для того, же у мене так было, же гдесь ми з'ядла ся пентелька, стег, і три разы я прула, бо было мнєй пентелек. Чили отак у мене шла роботка трапезом. Гдесь мені з'ядла ся єдна пентелька, єдно очко, я упустила єдно очко, і для того я прула, і єден раз, остатній, третій раз я прула праві половы готовой торебкы. Певні сантиметрів, не вім, или з 50 сантиметрів прула, не з 50, ну, зо 30 сантиметрів, напевно, прула торебкы, бо треба час од часу лічити. Жебы я полічила вчесній ті пентелькы, то я бы прула, може, там 10 чи 5 сантиметрів, цо робила пред тым. Пред тым я прула по 5, по 10 сантиметрів, бо лічила часто ті очка. А туй як цілый вечір не лічила тых очек, цілый вечір і полноці не лічила туй тых стегів. А в концу, як полічила, оказало ся, їх у мене туй не 39, а 38. І зачала пруть аж до 39. Так же през каждых 5 сантиметрів злічайте і справдзайте ілость тых очек, жебы не пруть. Ну і тераз, кеды ж стоп. На яку длугость шиделковати тен полпродукт торебкы. Я зробила го на такый розмір, як у мене, і у мене вышла длугость тей цалой роботкы, цалости. Вышла длугость на 64 отакых от тых, як то ся называ, подвойных жендов, бо туй Єден жондечок по слупку і жонд взором, венц то подвойный жонд. Отакых от елементів, отакых, у мене їх 64. Зараз покажу, як я лічу. Раз, два, три, чотири, пять, шесть і так далі. Раз, два, три, чотири, пять, шесть, сідем, осем. Такых елементів у мене по цілій длугости 64. Чили то юж єст 108 жондечків плюс єден жондечок, тен початковый, то половка того подвоєня, того подвойного жондечку, от того подвойного, то єст половка. Єден жондечок. І на самым концу теж у нас єст єден жондечок, теж половка, цо нам дає ціле то подвоєння. Та половка і та половка нам дає ціле отаке подвоєння 65. 65, не вім, як добре, чи добре мовлю, чи ні. Ну, в каждым разі повинно у вас быти по цілых 65 отакых половок, отакых подвойных жондечків. 64 їх цілых і єден такый на половці. Єдна половка тутай, єден жонд і другый жондечок тутай. І ще мушу вам повідати, же для того взору, жебы лончить шнуркы міжи собом, чили як скончив ся вам єден шнурок і додать другый шнурок, я зараз здесь знайду у себе лонченя, власне, не видза лонченя, то трохи зле єст, кеды лончить так, як мы призвичайоны, як єстешмы призвичайоны, отутай вкладаме, додаєме попросту новый шнурок і вплятаме го в нашом роботкы, сховаме го під стегами. То то єст зле, бо втеды то єст видочне на правій стороні, таке погрубеня. Выходить таке погрубеня ту, і його видать по правій стороні, для того, же торебка ажурова. І для того я вам поліцам конкретно в тій роботці, не в інных, а конкретно в тій, тен шнурочок склеять міжи собом. Я мам бардзо якыйсь там добрый клей, але такый звыклый, якась там кропелька, чи якыйсь найтаншый. З такых таншых клейов, кропелька нібы, чи якось так он называ ся. Єст в каждым склепі. І попросту я два конца шнурка отак склеяла, отак я їх склеяла. Не отак, не отак, а отак. Єден зверху на другый трошечки. Там мінімально находив єден на другый, отак, мінімально. Я склеяла їх міжи собом, якыйсь час одчекала, аж добре высхне, і втеды працовала далей. Бо так як мовлю, якщо попросту вшеделковывать новый шнурок, то то погрубеня видать на тій ажуровій стороні. Ну і далей працуєме самодільно. На концу цілом нашом роботкы розпростовуєме, розкладаме на десці до прасованя, добре прасуєме під мокрым ренчником, під бардзо мокрым ренчником, добре прасуєме, розтягаме, натягаме в ружны стороны, так як нам треба, надаєме файного, ладного кшталту і ніх так высхне, ніх так высхне бардзо, бардзо добре і втеды будеме зшивати його. І так, наша торебка юж скончена праві, выпрасована, добре высхла, высушена, уложила ся так, як нам треба. І тераз мы будеме її зшивати. Але найперв треба уложити її так, як мы будеме зшивати, так, як то повинно быти. Нестеты, я нагрывам фільмик в праці і мам тутай бардзо ограничене місце, жебы показати вам то вшытко по цалости. Венц покажу то трошки іначей, але вшытко покажу. І так, выобразьме, же то єст наша торебка. Правда? Укладаме до себе левом строном. То єст лева строна, леве стег, то єст під сподом права строна. Чили права строна у нас лежить на столе. Укладаме торебкы отак, як я зараз показую. Мам надію, же то видать. Зараз опущу ніжей. Припомню, права строна отутай, оту, на столе лежить. Звіяме тен рог, тен контик отак од себе. Од себе і тутай ровнютко укладаме нашом торебкы. Отак. То і надал єст тутай лева страна. Тен конт так зробили сьме. Другій контик одвротнє. Отак. Отак маме тераз уложону нашу торебку. Тутай права страна, ту лева страна, ото. Єден рог, конт юж завинєнтий, отак. І другій звияме в другу страну, чили на себе. Отаке цось у нас вышло тераз з нашой торебкы. І тераз мы його далей бендземе звиять оту, по тей кресце. Так нібы як лінія ту. Єсли зробиц тутай лінію, я покажу то іґелком отак, то отак по тей лінії бендземе зараз звиять. З того рогу в тен рог. Отак. Поведзме, же у нас ту єст лінія, правда? І так звияме нашу торебку. Отак. І отаке цось у нас выходзи. Тутай бендземе зшывац. І з другой страны так само. Отак. Оту звинєли мы торебку. Конєчнє тен рог од себе укладаме, тен на себе і оту звияме. Мам надзею, же то вшытко зрозуміле. Я зараз теж так уложу і бендземе з вами зшывац. Тераз покажу вам трохи іначей. Зобачце, у мнє юж єст уложона моя торебка, правда? Так то выглонда. Отутай вшытко рувняме. Отутай, жебы было вшытко ровнютко. І тераз бендземе зшывац. І можеме зшыц так, жебы то было так, як єст тераз, чили жебы мяла торебка тутай бокы просте оту. Але я хце зшыц отак. Я трошечкы отак напущу на себе. Насуню отак. Зараз покажу то лепей. Отак трошечкы насувам певнє з 1 сантиметр. З 1 сантиметр я насувам оту на себе. Отак. Мам надзею, же то видать. Чили ото я прикрию. От дотонт я зараз то укладам. Отак на себе трошечкы. І з другой страны одповідньо так само. І зараз я так бенду зшывац. Можна іщы вінцей отутай наложыц на себе. То втеды торебка бендзе мяла у нас отак, трошечкы укошнє те бокы. Може, я і трошечкы вінцей тутай наложу на себе навіть. Навіть, може, з 2 сантиметры я наложу на себе. То юж як хцеце. Можна тутай чуть-чуть, міліметр наложыц на себе, можна аж 2 сантиметры. Пенделковац, і єст у мнє пентля тутай по другій строні торебкы, отутай з другой строны, то я зараз обруцу отак торебкы і бенду зшывац з другой строны. Я обруцила торебкы на другу строну, вытягам цалковіте том пентельку, чили том нитку вытягам, і ньом, том нитком я бенду зшывац зараз цалом роботку. І так, я мам свою чародійску іглу, темпом і металовом, котра нігды нє зламе ся, на одмяну од пластиковой, навіть як бардзо щисло мы шиделкуєме чи зшываме, то і так нє зламе ся. І найпер я вкладам іґелку в тен стег, жебы го забезпечыц, тен стег, жебы ніц нам нє попруло ся. Прецьонгам шнуречек през те дві ниточкы. Отак. У мнє длуги досить шнурек зостал ся, венц я так го цали і прецьонгам. Прецьонгнєла отутай, зробил ся ми таки нібы як сопелик, правда? Тераз іщы раз вшытко рувням, цо тутай на доле муши быц подрувняне. Чи нє вим, чи добре мовим. Я так повім іщы раз, же я накладам їх трошкы на себе, зобачте, аж тиле я накладам на себе, а нє сантиметр, як первотнє мовила, певнє з 2 сантиметра, але вы можете робиц ото, накладаючи тілько отак мінімалнє, попросту зближаючи до себе стороны торебкы. Нєконєчнє робиц так, як я тераз робю. І захачаме на ігле тілько тутай кравензі, саме кравензі те нїтки, котре на кравензї. От тих дві нїточки, котре на самій кравензї. Отак. Przeszła mi igła po prostu przez sznurek. O tak. Tak jest, już połączone to w nas z sobą. Dalej robimy o taki ścieg i jednocześnie wbijamy i o tu. I tu gdzieś wbijamy. Czy tu, albo tu, jak chcemy trochę stać, zajść za krawędź. O tak. O tak. I dalej o tu. I o tak aż na wylot. Tutaj też. O tak. I przez dwie tych strony ja przepuszczam igle. O tak. I jeszcze pokażę wam, jak przyszyjemy ufety. Nie jak, a czym. Żeby przyszyć ufety, ja rozpruję sznureczek i sobie przyszyję za tą nitkę ufety. Tą nitką, nie za tą nitkę, a tą nitką ja przyszyję ufet jeden. I o tutaj zapinkę ja przyszyję właśnie tym sznureczkiem, który ja o tak rozpruję. Końcówka sznurka, która mi została się. I tak, torebka moja już gotowa, z przyszytym ufetem. Mam nadzieję, że potraficie sami przyszyć go, tylko pokażę, jak ja dobyła nitkę do przyszycia tego ufetu. Ufet u mnie skórzany, prześliczny, z grubej, naturalnej skóry. Takie są u nas na sklepie. Ufety oczywiście. O tak, ja sobie wyciągnęła stamtąd nitkę ze sznurka, rozpruła sznurka. I o tak rozpruła sznurka i tym, co mi rozpruło się, tym i ja i przyszyła ufeta. Tylko rozpruła się mi nie o tak jedna niteczka rozpruła się, nie jedną nitką ja szyła, a wypruła się mi tam pewnie z pięć nitek razem, takie taśmo, pewnie tam było z pięć nitek i te nitki były tak niby między sobą pozwiązywane takimi supeleczkami, czyli wyplątało się mi takie pasmo z nitek, które miało po sobie takie supelki. Oto tak ja nim i szyła, tym całym paśmem. Ja nie rozdzielała go na pojedyncze, o takie pojedyncze niteczki. Nie, tam było z pięć pewnie nitek razem i tak jakby zaplątanych takimi supelkami. O tak te supelki ja i przewlekała przez igły, przechodzili mi normalnie przez igły te supelki. Tak i szyła i o tak mi to wyszło. Zaraz wam pokażę jeszcze z drugiej strony. O tak to mi wyszło. Przyszyła. Fajnie, ładnie, bo pasek bardzo śliczny, z naturalnej, grubej skóry. A torebeczka moja gotowa już. I ja już na tym pożegnam z wami. Pa, pa. Do zobaczenia w następnym filmiku. Stawcie wasze polubienia, obserwujcie, żeby nie przegapić następnego wideo, które już szykuje się i będzie z dnia na dzień też. Pa, pa, do zobaczenia.